Pues aparte de, bueno, de ir viendo este establo, pues también aquí nos han preparado un lugar para descanso, así que ahora se los presento. Vean, esta es una casa de las clásicas, donde uno puede decir, para estar ahí. Aquí hay un frescor, se siente húmedo. Está súper especial para estar aquí. Así que, bueno, quienes vienen aquí, pues nos sentimos pero muy bien. Así que aquí se los presentamos. Esta casa. ¿Y desde cuándo es esta casa, más o menos, Alfonso? Esta tiene como unos 60, 80 años. 80 años. Todavía no había nacido. Sí. Cuando se esta casa. Aquí nacieron la mayoría de los hermanos de Ausi. Ah, sí. Ah. Y estos muchachos como son así como. Son los vigilantes. Son como adictos al partido, así que ahorita ya están esperando el partido. Y que con la conexión Wi-Fi te va a dar el tele. Ah, no, lo van a pasar de YouTube. Sí, pero vea que se dice eso, ¿va? Ah, sí. Y no será el chip estará adentro. Sí, del tronca, sí. ¿O se lo han deshabilitado? No. Porque es que bueno, entonces pues es parte de este gran tours que nos andan dando ahora. Esto es súper bonito. Vamos a ir a ver un caballo que vi por aquí hace un momentito. En mi tiempo, pues ahí también, bueno, más tarde vamos a presentarles las nuevas carretas. Pero aquí estoy también con esta nueva, bueno, esta no está nueva, pero es de las clásicas. De las clásicas, vamos a ver. Esta es de las clásicas carretas. Estas carretas son bonitas, pero por ejemplo cuando pasan en las piedras, como esto es de hierro, entonces se sienten bien golpeadoras, pero sí, esta es una carreta de bueyes. Aquí van los bueyes. Uy, pues ahí está el caballito que vamos a ir a verlo. Así que vean, esa es una carreta clásica, muy bonita. Y aquí está también esta moto, si aquí estamos completos. Ya les voy a decir que me presten esta moto, a ver si la puedo manejar. Sí, esto es. Esto es lo que disfrutamos en un establo clásico. Vaya, lo que me encontré aquí, ve. ¿Quién conoce esto? Escríbanme en los comentarios quién conoce de esto. ¿Esto huele? Esto. Me acuerdo que en mi cantón sí habían como 2 palos de esto. Pero ahí escríbanme en los comentarios si conocen ustedes, si conocen de eso. Aquí está. Así es. Así que hoy vamos a ir a ver al caballito. Si es que aquí vamos a ver. Aquí está el caballo. Algunos caballos que son mansos, otros que son chúcaros. En caballos sí casi no he solido montarme. Sé muy poco andar en caballo, pero miren, bien cuidadito tienen este fregado. Y ahí se los voy a mostrar. Ahí está el fregado. Salgo para que lo vean. Aquí está. Este es el caballito. Este es el caballo, como les decía a algunos. Don Caballo, ¿cómo está? ¿Qué onda, don Caballo?
Ah, mire, está algo asustado el fregado. Dice, ¿y este quién es? Dice, ¿y qué está haciendo con ese volado? ¿Me va a hacer daño o qué? Dice, no, hombre, caballo. Agárrela al suave, yo no hago daño a los animalitos. Miren, bien cuidadito en la sombrita. Mientras que las vacas allá en el sol. Este lo tienen aquí. Pero está bien. Me gusta. Los caballos cuando se asustan, de pronto pegan unos de repente pegan unos buenos saltos. A los caballos algo les tengo miedo porque estos muerden, pero ya no voy, mejor hay que me muerda. También son algo chúcaros, algunos, pero otros son tranquilos, son mansitos. Entonces, así es de bonito en este lugar. Aquí estoy bajo la sombra de un árbol que se llama papaturro, creo yo. Hey, ¿cómo se llama este? Papaturro llama este. Papaturro va. Ah, vaya, pues este es un papaturro, mira, grande. Este árbol grande. Estos árboles son los que le dan vida prácticamente a este cantón. Es una belleza de árboles. Y como me gustan, me súper encantan los árboles. Por eso siento que ahorita ando en el lugar más bonito. Me gusta el mar, ciertamente. Aquí está, miren, está bien amiguito los chuchitos. ¿Ves? Canela. Canela. Está la canela, mira. Canela. Me ignoró la canela. Canela. Ay, qué... ¡Hey, Canela! ¡Canela! Quizás le adivine el nombre, ya adivino el nombre, ¿sabes? Hey, ¿cómo se llama esa perrita? ¿Cuál? ¿Aquella? Dice que no, que sabe. Ah, usted no sabe cómo se llama. Ah. Como ellos son los que las tienen ahí. Sí, que yo creo que le adiviné el nombre. Aquí está la pila. Estas son unas señoras lavadoras que vienen aquí a lavar. Mi Cleo que no acaba de estar haciendo allá tol y ya está aquí haciendo, Mire, pues, es que acarriendo agua. nos han puesto a devengar bien en la toleada. Ah, sí, ¿verdad? El almuerzo, Y el almuerzo, que lo devenguemos. Sí, aquí anda con la nuera. Sí, que andamos con la nueva. Bien contenta, bien acepta. Ay, padre. Pues sí. Pues aquí andamos de las vaquitas. Vamos a ir aquí donde las vacas que están en el almuerzo, la fregada. Aquí están las vaquitas, miren. Aquí está. Bueno, un gusto de haber compartido con ustedes y queridos católicos digitales, que Dios les bendiga y que sigamos adelante en nuestra vida de fe. Y bueno, ahora pues les he compartido este pequeño video como para, sí, como todo lo bonito que a uno le pasa, pues hay que compartirlo. Entonces, porque bueno, además, pues cuando uno ve esto, pues se divierte. Porque sí, andar en un lugar donde hay tantos árboles, digo, donde hay árboles grandes, porque no es que haya un gran montón, pero sí hay árboles. Por ejemplo, este amate que hace poquito lo mirábamos, es grande. Y la sombra que hacen estos árboles es una sombra muy particular, muy especial. Así que por eso quería pues mostrarles
este lugar tan bonito. Y nada, que Dios les bendiga y que sigamos adelante en nuestra vida de fe. Vamos a seguir compartiendo más videos, así que les invito a que sigan pendientes de este canal de Católico Digital. Que la Virgencita les bendiga y les guarde en su corazón inmaculado. Hasta pronto.